Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army hoóde híba duniyair mazé mokbul ógiyoi goi. Duniyai sinir. Ehón rifujir mazé dhahati mahati gorédde hín, hín de hodún tará hodún lidar namor mazé ziín hodún ham gorér, hítara dhahati banaiyé de na. Hítara sólibolla, tóile ítara rasta gorí diyé, tablet besibolla, bout dhila gorér. Toóu onoráttu añáráttu yián báfa foribó de. Eçé hodún de asé, hoóde folana hoóde eto zon manúic hoóde, RSO ye hoóde bañdí loiyóre mari felaiyé, folana goijjé, golai felaiyé, e héen hoór. Ar hodún ar dhilla hoór, hoto dhilla gorí awaz der. Hoóde RSO ye maredde, héen hoódde, RSA re. Híyan hone de, e hotá gán onoráttu biccác aiyé né? Yián ekkána gorí hoó sai onora. Hé? Hín ódde tará banadde. Tarár ekkán nam gorédde. Tará uggwá party asé, héen hoi nam gorédde. Tóile báiyain, iín añáráttu buzá foribó. Endilla kilip iín tuáñra, onora guruf mazé ekká ekká salasali nogoró. Híinor duara añárálla faida noór. Tóile tarár moksód accíl de, eibe komiti zibá niki UCR baindé, RCPR baindé, toi CPR baindé, RCPR né? Iín de asé, Mogor hodún de asé, Mogor polisi loi, Mogor de asé, giya loiyóre, thiañ foicá diyóre, héndilla goijjíl de. Toi komitir maiddome hítara zodi Bangladecor mazé tái fare de óile, Mog loiyóre tará loi milibó, miliyóre koumoré de asé, koumiyot sára, nationality sára, Rengunor mazé zendilla nationality diyé, héndilla nationality diyóre de asé golaibó, héndilla hodún tará polisi banailó. Tóile mor báiyain ókkol, gom gorí báfa foribó de ki buli hoilé, añáráre sirif aijjó foijjonto Mog bagi ókkole tumi nenge aijjó foijjonto Musulin hoódde. Tuáñrar koumiyot hoçé, tuáñra añárar koumiyot hoçé? Koumiyot hoçé yián age báfa foribó, gom gorí beggúnor hoidde báfibolla. Tará de Musulin, Musulin nam der. Tuáñra Rohingya hoóde yián koumiyotor nam yián hoçé? Sai hoó sai. Iín añáráttu gom gorí báfa foribó. Eçé añára fitna gorí, ezone ezone attack gorí óro, ukke nozor dibo de híyan, nozor híyanoré hótai felibolla, iín de asé guruf bátor mazé thana thani gorí de añára yián. Allar waste iín nogoijjó né. Yiánor mazé gom gorí báfo. Bangladecor komiti baindé buli hoór, komiti ki baindé de, hone baindé de, kiyólla baindé de, koumolla baindé de, naki tablet banai añçaibolla baindé de, naki de asé ki nam hoó, koumoré de asé besa kina goríbolla baindé de, iín taráttu koumoré zana foribó to. Koumoré zana foribó. Ane tará komiti keéngorí bonibó? Komiti bonite koumoré zana foribó né, añára enen goríyum de. Koumor rai loiyóre, koumor mocuwara loiyóre taráttu gorá solana foribó né. Tóile onora añáráre aijjó foijjonto besibolla zodi añáráre ham gorí faredde óile, añáráttu kele eçé longi loi táa forer, zan loi táa forer. Hétolla koum to boni giyé goi, doiyus boni giyé goi. Koum doiyus boni giyé goi, jahil boni giyé goi. Alem, zalem, mastor, beggún ek dhilla barabar. Foisa faile maa boin fúza besi felibo. Te hétolla hoidde, onora iínor mazé gom gorí nozor do. Tará komiti boinde hoódde, íba komiti kiyólla boinde de yián ekkána gorí fusóllo. Hítarare hoói to. Kessúye hoódde, héçe de asé, hókkor jomator manúic asé, folana. Hókkor jomator manúic beggún Rohingya hoóde íba beggún ki ek uggúa, eçe duwá nái. Beggúne hókkolla raitalla gorédde. Toi héçe hókkor jomator nam diyóre, hókkor bútore goli koumoré besedde na. Te manúice ine saá foribó. Te hétolla mor báiyain ókkol, onora beggún loi mocuwara gorí, onora ham goró, Toi mokbul ófan. Endilla gorí gorí tákiyóre añára kamiyab noóiyum. Ezzone ezzone gali gulic gorí gorí, etek gorí gorí tákiyóre honódin kamiyab noóiyum. Kamiyab óde rasta yían onora koumoré zanai do, koumoré buzái do. Te hétara aijjó foijjonto Ruáingga namman nodórer. Tuáñrar koumiyottán lefili, Muslim buli hoiyóre tuáñrare de asé nationality dibo, zenne ar engunor mazé goijjé héndilla. Tóile tuáñrar koumiyotot zaiyóre Bangali hoibó. Bangali zodi hoódde óile, tuáñra hé decor koma hókke hé zominor malek ói no faribá. Tuáñra hé nationality dibo de híyan loi beggúa bibinno decot zai faribá, passport ó faiba. Mogor hé decor malek ói no faribá. Tuáñra ze honó tok mazé, honó ammol loi, honó kes loiyóre bar gorí di faribó. Kiyá tuáñra hé decor no de hétolla. Bangali buli hoiyóre tuáñrar koumiyot zodi Bangali dodde óile, Bangladec dói faribó. Hétolla iín de asé agor hoijja age sáf goró, añárattú Mog bagir tahátor mazé honó zaa no foré. Bormar hókumote aiyóre zodi Bangladec loi miliyóre, tá añárar fura hók, fura rait zodi dedde óile, añára híyanor mazé razi di. Tóile añárare repressing gorá no foribó. Añára fura hók, fura rait loiyóre, zedin de asé declare gorí foribó, Min Aung Hlaing-e, hédin añára beggún zendilla 15 dinor mazé aiccí, héndilla 15 dinor mazé decor mazé goliyum buli. Toi hétolla besa kinar torika banaibólla ziín ham gorér, iínor de asé, iínor fisali onora nozor di táa foribó. Zodi no goródde óile age zendilla niki tabbi ókkole añárare besa kina gorí, dec sára koumiyot sára goijjé, héndilla ódde goríbo. Te Allar waste onora guruf bátor mazé fitna no goríba, ze zendilla hoór híyan há, etek no goríba, mogor lekin añárar hókkor babote, raitor babote, onora híyanor mazé bilkul rait din híyanor mazé nozor. Tuñí añí musolman de, añáttu hók asé híyan hoó foredde. Añár koum de hétolla hoó foredde. Añár koumoré, añárar koumoré de asé ki nam hoó, Ruáingga koumoré, Rengunor mazé, ki nam hoó, koumiyot sára banaiyóre nationality diyé de híyano añára no hoói. Híyan koume buzí no fare, añárar nationality der, añára híin loi beggúa firi farir, beggúa soli farir. Hétolla híin maitté de uá. Híyan to no, nationality no to. Íba koumiyot de Bangali. Te hétolla hoóidde híin fura Rengunor mazé ziín asé beggúne dhoilla. Te añára Arkanor mazé asé de Ruáingga. Te Ruáingga koumoré de asé hótom goríbolla, koumiyot sára, nationality sára. Toi, ki nam hoó, goríbolla buli óre dalal ókkol gorá di, híinolla matibolla hoilam de. Ín ki añálla hoilam de na, fura koumolla hoiddé re bái. Guccá kella, no buzí guccá ódde nai, buzí óre de asé, ki nam hoó, fitna goródde. Yían hoiddé hotá. Buzí óre hotá hoó na beggún. Ín hotá zedún guruf bátor mazé hotá hoór ín beggún golot no, beggún sóiyi. Apna zagar mazé beggún sóiyi. Híin koumoré buzáibolla kessú onorattún thánda mezaj loiyóre hoó foribó. Tuñí hoódde ín de beggún fitna hotá. Híyanolla mati dibo, ar no matitam. Ulda no hoiyó, ulda no hoiyó. Eçé ziín hoóir, añára Saudi Arobor mazé alhamdulillah, yían Allar pak zaga. Eçé bicí kimot asé. Beggún din Islamor uore, eçé boddin nái. Ziíne dinor hélaf ricá becá fálana goré de asé, beggún ziyólor mazé. E hotá tuñí Saudi Arobor tulona Amerika di faribá né? Yían ekkán lengda dec. Manúic, tuáñr zerfua gorí zaiyóre zena gorédde óile híyan mana gorí no fare, tuáñr beçi zena gorédde óile mana gorí no faribá. Tuñí mana goijjó, tuáñttu rasta fíça ówa foribó. Te hétolla hoiddé, híin koumolla bálailla hoiddé na hotá. Híinoré tuñí amattú eçé Saudi Arob uggúa mesal dór, untu Saudi Arob hoçé kilo kilo. La hawla wala quwwata illa billah. Kilo mesal dór de híin. Yían Allar pak zaga. Ín no hoiyó, ín no hoiyó. Allah naras óibo, wallahil azim, Allah naras óibo. Kilo kilo mesal dór. Yían cíl maijjé kaferor dec. Yían ammá dostokot goijjó de tuáñra añárar hókumot manibó buli, hókum manibó buli. Toi tuáñra din Islamor hókum no maniyóre hítarar hókum manibó buli sain dostokot goijjó de no né? Taráttu engori muhábbot lagedde. Folostinor mazé ar lak dui lak manúic asé, bum mari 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 félaiye, honó ekkán hoiyé né hotá? Maror kiyólla honó hoiyé né, mari félaiye, tará diyé de na. Toi ó bái, hín hodún hotá hodún onne, koume buzí faren né, koum sói ró aibó né, onorar hotá loiyóre. E hotá hoiddé hín, añí honó kissú no. Añí ziyán Allaye hoiyé híyan onoráre zanai diddi. Tuñí abar buçur gori oçé loi zorgoi, ARSA loi zorgoi, ARSAr nam dóre, tuñí ARSAr nam aní diyé né honódin? Ziyán hók, right asé, híyan loiyóre añáráttu hók lowa foribó de. Ziyán dinor uore ham soler, híyanor uore hé gari híyane tuça foribó de. Te hétolla bái, ain fitina no goijjó, ehón hoiddé guruf bátor mazé. Iín aziya añáráre bák bák gorí diyé de hone? E nafak kudún manúic asé, nafak maincé añáráre bák bák gorí diyé de. Yián hoiddé hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.